Komandu Jerál da PNTL, liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Dili, hamutuk ho ekipa patrullamentu husi Unidade Espesiál Polísia, Unidade Patrullamentu Fronteira, Polísia Militár no unidade sira seluk, konsege prende motorizadas hamutuk 148 relasiona ho kampaña Fretilin KHUNTO no Lere Anan Timor nian, horisehik ne'ebé realiza iha Tasi Tolu, Kampung Alor no Dom Bosco. Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Henrique da Costa hateten ba jornalista sira, bainhira partisipa iha formatura jerál ne'ebé realiza iha Komandu Jerál da PNTL, kinta ne'e. Nia hateten horisehik Komandu PNTL Munisípiu Dili hetan apoiu másimu husi Unidade Espesiál Polísia, Unidade Patrullamentu Fronteira, ne'ebé maka koloka iha postu aeroportu, Polísia Militár, Kuartél Jerál no mós Sentru Formasaun Polísia, no fó apoiu ba iha Komandu PNTL Munisípiu Dili, hodi garante iha kampaña ba kandidatura sira ne'ebé mak la'o iha loron horisehik ne'e. Horisehik, Komandu Munisípiu Dili hetan apoiu másimu husi Unidade Espesiál da Polísia, Unidade Patrullamentu Fronteira, ne'ebé mak koloka iha postu aeroportu, Unidade Polísia Marítima, Kuartél Jerál, apoiu ba iha Komandu Munisípiu Dili, hodi inklui mós sentru formasaun, hodi garante seguransa ba iha kampaña ba kandidatu sira iha Munisípiu Dili, Munisípiu Dili. Nia hateten motór hirak ne'e agora daudaun iha hela Komandu Munisípiu Dili, no motór na'in sira-ne'e tenke bá simu karta de bilhete iha tránzitu Dili, depois sira bá selu tiha iha banku maka lori fila fali nia resibu ne'e ba iha tránzitu hodi bele foti sira-nia motór. Efigénia da Costa, STL News.